Яланхиллех ҫурла уйӑхӗнче Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ кам пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫакна хула кунӗ умӗн йӗркелеҫҫӗ. Кама параҫҫӗ-ха ӑна? Ҫакна хула ҫыннисем сасӑласа палӑртаҫҫӗ. Ун кӑтартӑвне тӗпе хурса депутатсем ҫак хисеплӗ ята кама парассине палӑртаҫҫӗ. Уҫӑ хула порталта сасӑлав пуҫланчӗ. Водоканал пӗрлешӗвӗн директор ҫумӗ Николай Емельянов, Шупашкарти кооператив институчӗн ветеранӗсен канашӗн председателӗ Миранда Кольцова, Акация культура керменӗн директорӗ Ольга Курганская, Владимир Нагорнов скульптор, Шупашкарти пӗрлештернӗ клубсен тытӑмӗн ертӳҫи Нина Пирогова, Чапаев ячӗллӗ завод тӗп директорӗ Михаил Резников. Максимов ячӗллӗ музыка шкулӗн вӗрентекенӗ Анжелика Сидорова. Хальхинче хисеплӗ ята кама парассине ҫичӗ ҫынран палӑртмалла. Шупашкарӑн хисеплӗ ҫынни ята илнисем ҫӑмӑллӑхсем пур. Вӗсем хулана хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ тата социаллӑ ыйтусене сӳтсе явнӑ ҫӗре хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ уявсенче кӗтнӗ хӑнасем. Таксисӗр пуҫне хулари пур транспортпа та тӳлевсӗр ҫӳрееҫҫӗ. Медицина пулӑшӑвӗшӗн те енчӗке ҫӳхетмелле мар, тем тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураяҫҫӗ. Сасӑлав ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗҫленет. Вырӑнти депутатсен шухӑшне тӗпе хурса Шупашкар хула кунӗнче кам ҫак ята илнине палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.